Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уый хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Хъыг ӕмӕ ӕнкъард бон ӕгас бӕстӕйы. Цӕгат Ирыстоны алы рӕтты, куыд Уӕрӕсейы иннӕ регионты, абон цӕуынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты райдайӕнимӕ баст мысӕн мадзӕлттӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд Сергей Назаров. Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг бабӕрӕг кодта кондадон фӕзуӕттӕ. Цы федта ӕмӕ разыйӕ цӕмӕй баззад, уый радзурдзыстӕм. Каспийскы сӕмбӕрдысты нӕ бӕстӕйы хуыздӕр богӕлттӕ. Ӕртыккаг бон дзы цӕуы Уӕрӕсейы чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Нӕ спортсменты ӕнтыстыты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Абон у хъыг ӕмӕ мысӕн бон. 1945 аз, дыууын дыккӕгӕм июнь арф фӕд ныууагъта Уӕрӕсейы азфысты. Стӕй дыууӕ азы размӕ райсомы цыппар сахатыл немыцаг фашисттӕ ӕрбабырстой Советон Цӕдисмӕ ӕмӕ райдыдтой, зӕххыл цы фыддӕр хӕст ӕрцыд, уый. Цыппар азмӕ тугкалӕн цӕхӕры амӕттаг баисты дыууын авд милуан адӕймаджы. Мысӕн мадзӕлттӕ цӕуынц бӕстӕйы алы регионты. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты ӕрымысыдысты Дзӕуджыхъӕуы Намысы мемориалы дӕр. Акцийы архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, ӕфсӕддонтӕ, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕдзард хӕстонты цыртдзӕвӕныл дидинджытӕ сӕвӕрдтой. Парти Иугонд Уӕрӕсе сарӕзта ӕрвылазон акци «Огненные картины войны», зӕгъгӕ. Уӕлахизы фӕзыл дысон дӕс минут судзгӕ цырӕгътӕй сӕвӕрдтой зындгонд танк Т-34 ныв. Инсталляци бацахста фӕндзай квадратон метры. Ӕппӕтадӕмон акци сарӕзтой партион проект «Историческая память» фӕлгӕты. Мадзалы бацархайдтой депутаттӕ, бархионтӕ, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ. Нашей народной программы большое внимание уделяется патриотическому воспитанию. Это один из элементов этого воспитания. Ну и, скажем так, это довольно интересное мероприятие. Молодежи нравится, они активно участвуют в данном мероприятии. И много организаций к нам присоединяется. Если вначале это было всего две организации, то сейчас это уже порядка 5-6. Паддзахадон фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты республикон филиал дӕр бацархайдта патриотон акци «Свеча памяти». Сарӕзтой Советон Цӕдисы хъӕбатыр Петр Барбашовы номыл фӕзы. Райсомы цыппар сахатыл Фыдыбӕстӕйы стыр хӕст цы минуттыл райдыдта, уӕд фонды кусджытӕ ӕмӕ республикӕйы фӕсивӕдон ӕмӕ патриотон организациты архайджытӕ ссыгътой намысы цырӕгътӕ. Ацы мадзал уӕлдай хатт дзурӕг у, нӕ бӕстӕйы историмӕ хъайтарты рох кӕнын кӕй нӕ хъӕуы, стӕй ӕвдисӕг у, куыд ӕгъатыр ӕмӕ карз у хӕст. Сегодня, 22 июня, в День памяти и скорби, мы склоняем головы перед светлой памятью тех, кто отдал свою жизнь за мир, в котором мы сейчас живем. Пока мы помним, их подвиги живы, и мы никогда об этом не забудем. Ӕндӕр хабӕрттӕм. Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд Сергей Назаров. Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг бабӕрӕг кодта кондадон фӕзуӕттӕ. Федта, нырыккон технологитӕй куыд цӕуы пайдагонд ӕмӕ райрӕзтӕн цавӕр гӕнӕнтӕ ис, уый. Бӕстон ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой ме мкусджытӕ. Хъомысджын ӕмӕ нырыккон, хуызджын металлургийы завод «Кристалл» сӕндидзын кӕнын бахъуыд ногӕй. Ӕрхуыйы ӕнӕтуаггуыр ӕрдӕгфабрикаттӕ уадзынц ӕрмӕст ам, ӕндӕр никуы ӕгас бӕстӕйы. Продукт у хӕрзхъӕд ӕмӕ сыгъдӕг. Такой профиль, такой профиль. И он наматывается метров по 300, по 400 на катушку. Вот полные катушки. И вот мы его, нужно его обеспечить без разрыва, раз ситуация, с выдержанными качеством, с выдержанными характеристиками, с выдержанным там геометрией и все прочее. Ахӕм кондады райрӕзты гӕнӕнтӕ егъау сты. Заводӕн уыцы тагъд кусгӕйӕ, йӕ бон у тоннӕгай сыгъдӕг згъӕр уадзын. Пайда кӕнынц куыд нырыккон технологитӕй, афтӕ мингай хӕттыты кӕй бафӕлвӕрдтой, ахӕмтӕй дӕр. Печи были, да? Они... Эти печи были, но мы все восстановили, все восстановили. Бетон, стӕй бетон ӕмӕ ӕфсӕйнагӕй конструкциты завод. Ацы промышленнон фӕзуат дӕр ис бӕстӕйы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаровы кусӕг балцы программӕйы. Куыстуаты йын равдыстой ног технологитӕй ӕнтыстджынӕй кӕй пайда кӕнынц, уый. Мы в радиусе 800 километров можем продукцию продавать. А почему у него легче, легче транспортировать? Вот это вот 25 сантиметров, он в государственные нормы входит. То есть фактически вы уменьшаете, вернее, восстанавливаете его прочность за счет каркаса, Да. значит, а теплопроводную способность за счет бетона, соответственно. Да. Сергей Назаров фӕбӕрӕг кодта, завод ацы куыст хъуамӕ кӕй кӕна дарддӕр. Абон уал эксперименталон хуызы технологийӕ спайда кодтой 30 коттеджы арӕзтады. Зазойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. 45 бирӕфатерон хӕдзарӕй 40 ныридӕгӕн донӕй ссыгъдӕг кодтой. Ӕрдзон бӕллӕхы фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынц Магкаты Зураб, Шмулевич ӕмӕ сӕ цуры цы уынгтӕ ис, уыдоныл дӕр. Уый тыххӕй дзырдтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты фӕдыл къамисы ӕмбырды. Южныйы кусынц техникӕйы 31 ӕмӕ 100 специалистӕй фылдӕр. Сергей Меняйло бабар кодта, цӕмӕй бӕлвырд хъусынгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кӕной хъыгдӕрд баййафӕг цӕрджытӕ ӕмӕ бӕстыхӕйтты тыххӕй. Уыдонмӕ гӕсгӕ финансты министрад хъуамӕ снысан кӕна хъӕугӕ фӕрӕзты бӕрц ӕмӕ сӕ муниципалитеттӕм арвита. Бынӕттон хицауад та сӕ адӕммӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры фӕтк горӕтгӕрон районы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы нысангонд ӕрцыд 8 июны. Сергей Меняйлойӕн уыд кусӕг фембӕлд Пушкины номыл аивадон нывкӕнынады паддзахадон музейы директор Елизавета Лихачеваимӕ. Республикӕмӕ кусӕг балцы фӕлгӕты фӕнд кӕнынц стратегион сесситӕ саразын ӕмӕ ацы азы ахсджиагдӕр проекттӕ равдисын. Елизавета Лихачева бабӕрӕг кӕндзӕн нырыккон аивады ӕхсӕрдӕсӕм фестиваль «Аланикӕ-йы архайӕг нывгӕнджыты проекттӕ кӕм сӕххӕст кодтой Цӕгат Ирыстоны уыцы гыццыл музейтӕ. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, мадзал Цӕгат Кавказы федералон зылды культурон цардыл хорзырдӕм кӕй сахадыдта, уый. Мӕздӕджы районы нуазыны дон дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды регионалон управлени. Специалисттӕ дзы зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ не ссардтой. 19 июны лабораторийы кусджытӕ Хъызлары нуазыны донӕй систой иртӕстытӕ. Йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕ хӕрзтӕй нӕ уыдысты, фӕлӕ дон нуазынмӕ бӕззыд. Мӕздӕджы доны хӕрзхъӕддзинад та ӕххӕстӕй дзуапп дӕтты гигиенон нормативтӕн. Управленийы минӕвӕрттӕ ӕвӕстиатӕй арвыстой районы администрацимӕ хызӕгты дезинфекцийы тыххӕй амынддзинӕдтӕ. Эксперттӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй грантӕй нырма ма нуазой дон, хъӕуы йӕ фыцын кӕнӕ та йӕ ӕлхӕнын. Абон 87 азы сӕххӕст Гӕздӕнты Булатыл. Композитор, фӕндырдзӕгъдӕг, дирижер, педагог, Уӕрӕсемӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, республикӕйы фыццаг фӕллойы хъайтар. Фондзаздзыд лӕппуйӕ йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айста ирон фӕндыр ӕмӕ йӕ уӕгъд нал суагъта. Ӕрыгон лӕппу райдиан кълӕстӕй фӕстӕмӕ цагъта хихъӕппӕрисадон къорды. Скъола каст куы фӕци, уӕд бацыд ахуыр кӕнынмӕ Дзӕуджыхъӕуы музыкалон училищемӕ. Дарддӕр Мӕскуыйы Гнесинты номыл музыкалон-педагогон институт. Афтӕ Булатӕй рауад дӕсны музыкант ӕмӕ дирижер. Сси Цӕгат Ирыстоны радио ӕмӕ телеуынынады комитеты адӕмон инструментты оркестры разамонӕг. Чи йӕ банымайдзӕн абон, Гӕздӕнты Булаты къухтӕй цал дӕсны фӕндырдзӕгъдӕджы рацыд, уый. Цас ӕмӕ цас ирон фӕсивӕдӕн бауарзын кодта фӕндыр. Ныр уыдон фӕллой кӕнынц нӕ бӕстӕйы алы къуымты. Кӕд цард эконом кӕны, уӕддӕр Гӕздӕнты Булат фӕндырыл йӕ зӕрдӕ нӕ сивта. Абон исы арфӕтӕ, йӕ курдиатӕн ын стыр аргъ чи кӕны, уыдонӕй. Йӕ музыкӕ та адӕмы зӕрдӕты цӕрдзӕн ӕнустӕм. Алагиры фӕндзӕм скъола ацы аз рауагъта дыууын лӕппумӕ чызджы, уыдонӕй цыппар сты Донбассӕй. Иууылдӕр райстой сызгъӕрин майдантӕ. Цӕгат Ирыстоны ахуыр кодтой ӕрмӕст афӕдзы ӕрдӕг. Ахуыргӕнӕндоны сыл узӕлгӕйӕ сӕмбӕлдысты. Фӕсивӕды фарсмӕ кӕддӕриддӕр уыдысты ахуыргӕнджытӕ. Нас очень хорошо приняли одноклассники, мы сразу с ними подружились, вообще все очень хорошо было. И нас всегда поддерживали, и учителя очень быстро поняли то, что нам нужно немножко больше дополнительных занятий. Нам учителя очень помогали. Очень сильная была подготовка. Наша благодарность, она не имеет конца, потому что детей приняли, детей по-семейному обогрели, объяснили, что, как, какие традиции, какие обычаи, помогли в обучении. Мы очень безмерно благодарны классному руководителю Залине Ивановне, Азе Савлоховне, которая с нами была постоянно, что говорится, и днем, и ночью на связи. Все вопросы, которые у нас возникали, нам помогали в их разрешении. Скъолайы сарӕзтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Фӕсивӕдӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд республикӕйы ахуырады министр Алыбегты Элла. Ӕппӕты хуыздӕр арфӕтимӕ сын радта сӕ аттестаттӕ. Ацы аз астӕуккаг ахуырады аттестат райстой 3,5 мин адӕймаджы. Сегодня мы в школе города Алагир, которая полтора года принимает у себя в стенах детишек из новых территорий. И четыре ребенка завершили с отличными результатами. И я надеюсь, вот тот опыт, который они получили в нашей республике, поможет им быть успешными. Татарстанӕй уазджытӕ сӕ республикӕйы журналистты къорд ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Рагӕй сӕ фӕндыд ахӕм балц саразын. Ӕрзылдысты нӕ республикӕйы фенинаг бынӕттыл, базонгӕ сты ирон культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ, базыдтой ирон хӕринӕгты ад дӕр. Не сфӕлдыстадон къорд уыд семӕ. Уазджытӕ сын радзырдтой се нкъарӕнтӕ. Байхъусӕм сӕм. Татарстанӕй журналистты къорд рагӕй ӕнхъӕлмӕ каст Цӕгат Ирыстонмӕ абалц кӕнынмӕ, ӕмӕ сын ныр бантыст. Аэропортӕй фыццаг бацыдысты Беслӕны теракты амӕттӕгты мемориал Зӕдты сахармӕ, ӕрӕвӕрдтой дзы дидинджытӕ. Дарддӕр бабӕрӕг кодтой Хохы Саниба. Хӕхты алӕмӕты рӕсугъддзинад уазджыты зӕрдӕмӕ куыд нӕ хъуамӕ фӕцыдаид. Невероятная природа, масштаб, конечно, впечатляет шум рек горных, горные пейзажи, заснеженные вершины. Вот, очень все колоритно, красиво. Прям чувствуют, что люди гордятся тем местом, где они родились, выросли. Сопричастность людей к этому месту чувствуется. Вот, очень все нас впечатлило. Дыккаг бон журналистты делегаци араст Гӕналдоны коммӕ. Хъолайы цъити кӕм раивылд, уыцы бынат федтой. Бабӕрӕг кодтой Сергей Бодровы мемориалон фӕйнӕг дӕр. Ӕппӕтдунеон хӕзнадонмӕ хауӕг Дӕргъӕвсы зӕппӕдзтӕ, сылгоймӕгты алайнаг моладзандон ӕмӕ Уӕллаг Фыййагдоны рӕсугъд бынӕттӕ. Фӕндагыл-иу ӕрлӕууыдысты арт-объекты раз, истой къамтӕ. Экскурсоводтӕ сӕ зонгӕ кодтой алы бынӕттимӕ баст цаутимӕ, дзуапп лӕвӕрдтой, уазджыты цы фарстатӕ сцымыдис кодтой, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Нам все было очень интересно, где же переплетаются наши культуры, традиции, сватовство, да, сам процесс. Затронули тему, похищают ли невест сегодня в наше современное время. На все наши вопросы были прям вообще такие полноценные, развернутые ответы. Мы прям прониклись этой темой и прям нашли действительно сходство, нашли отличия, где-то поудивлялись, повосхищались. Уӕлладжыры комы та бабӕрӕг кодтой Нузалы аргъуан. Цъӕйы та сӕрдыгон митыл бадис ӕмӕ бацин кодтой. Цӕллагты мӕсгуыты бӕстыхайы та республикӕйы сфӕлдыстадон коллективтӕ тӕтӕйраг журналисттӕн равдыстой национ кӕфтытӕ. Уӕдӕ сӕ ирон хӕринӕгтӕй дӕр хорз федтой. Ирон фынджы ӕгъдӕуттимӕ дӕр уазджыты базонгӕ кодтой. Казалось, что мы татары, гостеприимные люди, и нас уже ничем невозможно удивить и поразить. Но ваше душевное отношение, все люди, встречающиеся нам на пути, были рады нам как родственникам. Мы поражены до глубины души, наше татарское сердечко остается здесь, и мы обязательно вернемся. Спасибо вам за такое радушие, за такой прием, за такое чистое какое-то не... отношение, которое не купишь ни за какие деньги. Большое спасибо. Балцы кӕронбӕттӕны журналистты къорд фембӕлд тӕтӕйраг ӕхсӕнады уӕнгтимӕ. Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл ӕрзылдысты, уыдысты Вахтанговы номыл хӕдзары дӕр. Стӕй базыдтой, нӕ республикӕйӕн Татарстанимӕ цы бастдзинӕдтӕ ис, уый. Очень интересный объект. Во-первых, площадка театральная, которую вот лично я нигде до этого раньше не видел. Плюс, опять-таки, вот нам экскурсовод рассказывал о связи Татарстана и Осетии через Гаврилова, защитника Брестской крепости. Тоже у нас есть общие такие моменты. Экскурсия очень понравилась. В целом тоже, я считаю, очень сильно достойный музей, который стоит посетить обязательно, приехав в Владикавказ. Ӕмӕ кӕд Ирыстонмӕ балц цыппар боны йеддӕмӕ нӕ ахаста, уӕддӕр уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ уазджытӕ базонгӕ сты ӕмӕ бауарзтой нӕ республикӕ. Ирон уазӕгуарзондзинад та сӕ никуы ферох уыдзӕн. Биджелты Бертӕ, Отараты Зоя, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Футболон клуб «Аланийӕн» улӕфыны рӕстӕджы фӕстӕ уыд фыццаг тренировкӕ. Сезоны фӕстӕ командӕйы ацыдысты фондз адӕймаджы. Сӕйраг тренер Олег Василенкойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕсивӕдӕн ис цӕуыл бакусой, уый. Сӕхи хорз ӕвдисынц дублертӕ дӕр. Нӕ клубӕн сбортӕ уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Райгуырӕн хӕдзарӕн та суанг йӕ къултӕ дӕр ӕххуыс кӕнынц. Нысан у ӕрмӕстдӕр иу – ног бӕрзӕндтӕм схизын. Бӕлвырддӕр радзурдзысты ме мкусджытӕ. Фӕсивӕд улӕфыны рӕстӕджы фӕстӕ фыццаг хатт ӕрбамбырд сты. Сӕ зӕрдӕйы ахаст иттӕг хорз у. Лӕппутӕ сӕ фӕллад суагътой ӕмӕ тренировкӕтыл сӕнкъард сты. Фӕзмӕ рацыдысты ӕмӕ тренеры амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ архайын райдыдтой. Футболисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сбортӕ хӕдзары куы райдайой, уӕд уый хорзы нысан у. Хорошо, это идеально, когда дома начинаются сборы, не где-то в Турции, где-то далеко от дома. Это, наоборот, плодотворнее, и мне кажется, так будет качественнее. Подготовимся и подойдем к сезону. Сезоны фӕстӕ командӕ ныууагътой фондз хъазӕджы, сӕ дыууӕ Коцты Хетӕг ӕмӕ Хосонты Хетӕгӕн сӕ арендӕ фӕцис. Йӕ адӕргъвӕтин кӕныныл клуб архайдта, фӕлӕ футболисттӕн сӕхи фӕнд сӕйрагдӕр у, бафиппайдта тренер Олег Василенко. Конечно, как бы для нас это потеря, мы расстроены, но мы желаем им успехов, удачи. Просто мы, я надеялся, что они уходят в команду премьер-лиги. Если ты уходишь в команду премьер-лиги, это, конечно, для каждого футболиста это очень важно. Потому что каждый хочет расти, развиваться, они достойны этого. Сӕйраг тренер фӕлвары дублерты дӕр куыд зӕгъы, афтӕмӕй хорз арӕхсынц. Сӕйрагдӕр у ног ӕнтыстдзинӕдтӕм тырнын ӕмӕ райгуырӕн клубы сӕраппонд хъазын. Иннӕ ӕууӕлтыл бакусӕн ис. Мы понимаем, что ребята ушли, и точные изменения и дополнения в состав они будут обязательно. Потому что, ну, нам надо становиться сильней, нам, мы должны, ребята ушли сильные, нам нужно укрепляться в этом плане. Конечно, они будут. Я не могу сказать, кто это будет, какие фамилии. Куыд зонӕм, афтӕмӕй клубӕн лицензи нӕ радтой Уӕрӕсейы премьер-лигӕйы архайынӕн. Аххосаг у, ӕнӕмӕнгхъӕугӕ критеритӕ ӕххӕстгонд кӕй не рцыдысты, уый. «Спартак»-ы рацарӕзт нырма кӕронмӕ не рхӕццӕ. Лӕппуты фӕнды нӕ стадионыл хъазын, зӕгъы сӕйраг тренер, фӕлӕ ирон спортсментӕн сӕ ныфс нӕ асӕтдзӕн. Ментально футболисты другие. Они, знаете, здесь есть такой дух победителей, таких вот, как я их называю, дух воинов. И они даже не замечают. Где-то внутри, да, у нас у всех это свербит, да, что почему несправедливо, почему несправедливо. Каждый год ты что-то делаешь, делаешь, и опять ты топчешься на месте. Ну, значит, так это дано свыше. То есть свыше дано испытание, которое нам надо пройти. Зындзинӕдты сӕрты хизгӕйӕ сӕ зӕрдӕ дарынц ӕрмӕст ног уӕлахизтыл ӕмӕ кӕд ныртӕккӕ Аланийы уавӕр нӕхи куыд фӕнды, афтӕ нӕу, уӕддӕр нӕ къухтӕ дӕлӕмӕ хъуамӕ ма уадзӕм, зӕгъынц футболисттӕ. Мах та кӕддӕриддӕр хъуамӕ уӕм нӕ уарзон командӕйы фарсмӕ. Калоты Дзерассӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма ноджы спорты тыххӕй Каспийскы Уӕрӕсейы чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй йӕ тӕмӕны бацыд. Знон Гобаты Артем ӕмӕ Хъызынты Дзамболат рамбылдтой ӕвзист ӕмӕ бронзӕ майдантӕ. Абон богӕлттӕ хӕцыдысты 66 ӕмӕ 92 килограмм уӕзы. Фыццаг уӕзы хӕцыд Олимпаг хъӕзтыты бронзӕ майданы хицау Найфонты Артур. Хъыгагӕн, фӕхӕрд дагестайнаг спортсменӕн. Кӕсӕбиты Алинӕ тох кӕндзӕн 62 килограмм уӕзы. Уый фӕстӕ Уалыты Чермен йӕ тых бавзардзӕн Тимур Бижоевимӕ. Багаты Арслан 86 уӕзы ныридӕгӕн рацыд финалмӕ. Йӕ арӕхстдзинад равдыста Уалыты Владислав дӕр, сси турниры финалист. 92 килограмм уӕзы хӕцыд Владислав. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕрмӕст уӕлахизтыл. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты нӕ ног фембӕлдмӕ.